Salom ras mejuah-juah man bandu kerina ngon perpulungen i ja pa pe kam ringan, tentuna toto ras harapenta kita tetap nggejapken lias ras perkuah ate Tuhan si mereken kesehaten ras kejuah-juahen dingen tetap semangat kita guna tetap mpepaguhi kinitekenta man Tuhan Dibata. I bas wari sendah enda seh me paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta, mari sipesikap lebe dirinta, janah sipuji lebe Tuhan i bas lagu pujian Aku Gereja, Kau pun Gereja. Aku gereja, kau pun gereja, kita sama-sama gereja dan pengikut Yesus di seluruh dunia. Kita sama-sama gereja. Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya. Aku gereja, kau pun gereja, kita sama-sama gereja dan pengikut Yesus di seluruh dunia. Kita sama-sama gereja. Mari sipulak ukurta ras kita ertoto. Ipuji dingen isembah kami Kam, o Tuhan Dibata, Bapa si tetap ncidahken keleng ateNdu man kami kerina anak-anakNdu. Tuhan, i jenda kami kerina ngon perpulungenNdu enggo sikap lako ndehkehken kerna kataNdu si jadi oraten kami i bas perpulungen jabu-jabu kami i bas wari sendah enda. E maka mindo kami gelahna kuasa KesahNdu si Badia, si ngajari dingen si mereken kepentaren man kami kerina anak-anakNdu. Ngerana Kam Tuhan, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas ogen perpulungen jabu-jabuta wari sendah enda ibuat i bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, bagenda nina kata Tuhan, "Erta-erta pertendin i bas kudin taneh. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja, enggo itulak kami kerina perban si erbuni-buni si erbansa mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami kata Dibata. Tapi kebenaren si cidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si beritaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si encidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si beritaken kami, tapi kerna Yesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakNdu erkiteken Yesus. Dibata kap si ngataken ersinalsallah terang i bas gelap nari. Ia me pe Dibata si erbansa terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus." Terjeng jenda kata enda, tema si seh man banta i bas perpulungen jabu-jabuta wari sendah enda, idilo jadi terang. Enda sehubungen kuga gereja si ideal. Perpulungen kekelengen Tuhan, kalak si tek iandingken bagi terang. Perlu doni enda terang e, nerangi si gelap. Enda Matius 5 ayat 14. Janah terang e harus tetap njaga dirina gelah la italuken si gelap e. Terang ras gelap dua dampar si nuriken kerna kecibal manusia si nggeluh si sentudu ras sura-sura Dibata, bage pe rimbang ras sura-surana e. Alu bage manusia arus nentuken geluhna, rembak ras siapai dingen cidahken geluh e bagi sura-sura ras perayakenna. Arapen man banta kerina ngon perpulungen arah perpulungen jabu-jabunta enda, kita idilo jadi terang. Terang si nerangi sekelewet anak jabunta, bage pe terang si nerangi kegeluhen masyarakat, bage pe kegeluhen i tengah-tengah gereja, ngena ras mengayak kalak nandangi terang e. Kuga carana, e maka enda me perlu kita erlajar arah perpulungen jabu-jabuta wari sendah enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, bahan ogen perpulungen jabu-jabuta wari sendah enda ncidahken kerna palas pendilo Rasul Paulus guna melayani. I bas ayat 1 ituriken Paulus maka palas pelayanenna e me perkuah ate Dibata, labo erkiteken gegeh ntah pe kehebaten i bas dirina. Si njadiken Paulus jadi sekalak serayan si la pernah surut semangatna guna melayani. Gia ia la iergai, itulak, iraguken statusna selaku rasul, ipenjaraken, tapi tetap idahikenna dahin pelayan e alu tutus. Sebab enggo igejapken Paulus maka perkuah ate Dibata si tuhu mbelin si enggo leben ialokenna, maka lanai iukurkenna kai pe si jadi tantangen i bas geluhna. Si ayat si jadi si peduaken e me nuduhken integritas Paulus i bas melayani. Ia labo nggit nipu, mutarbalikken kebenaren Dibata guna kepentingenna, ndarami kepentingen i bas pelayanen, tapi ipacuna dirina guna tetap terus mpekena kualitas dirina gelah tetap metunggung ndalanken dahin Tuhan. Janah Paulus ia membuka diri guna banci ievaluasi, ikatakenna, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. I bas bahasa Indonesia ikataken, kami menyerahkan diri kami untuk dipertimbangkan oleh semua orang di hadapan Tuhan. Paulus i bas pelayanenna labo saja autokritik, mengoreksi dirina, tapi pe la antikritik. Pelayanan si lakukenna pe jadi pertimbangan man kalak si deban. Tentuna gereja pe hadir guna terus memperbarui doni enda, sekaligus memperbarui dirina pe. Bagi slogan gereja reformasi, Ecclesia Reformata Semper Reformanda. Ayat 3 seh ayat 4, Paulus ncidahken kinata pelayanenna, maka labo kerina kalak ermereh ukur ngaloken Berita Si Meriah. Kalak si enggo nyaman i bas kegelapen la ngena atena nandangi terang. Pelayanan tentuna harus idahiken, tapi kai ge hasilna, si pentingna enggo sipeseh ras sidahiken tugas ras tanggung jawabta. Ula erkiteken i bas ukurta sianggap sada dahin e la pagi berhasil, maka lanai sidalinken. Membuka diri terhadap erbage-bage kemungkinan. Bahkan kegagalan i bas pelayan e pe jadi sada hal si penting. Gereja jadi gereja si terus nggit ia erlajar. Ayat si pelimaken itegasken Paulus maka si beritakenna labo kerna dirina, tapi kerna Dibata. Labo gelah pribadina ndatken kemulian, tapi Dibata ngenca ipermuliaken. Orientasi pelayanan Paulus cukup jelas i jenda, maka kerina si lakukenna labo erkiteken dirina. Melala konflik terjadi i tengah-tengah gereja erkiteken geseken kepentingen pribadi. Pengelolaan konflik i tengah-tengah gereja harus menjadi titik balik, maka pengajaren kerna kemulian Tuhan harus jadi orientasi pelayanan, gelahna Dibata tetap termulia. Ayat si penemken, Dibata enggo ngataken, "Ersinalsallah terang i bas gelap." I bas Alkitab bahasa Indonesia, "Dari dalam gelap akan terbit terang." Arah kata enda Dibata ngataken sada hal si pasti terjadi, kegelapan pasti salih jadi terang. Alu erbage-bage cara, alu erbage-bage pribadi, peraten Tuhan pasti jadi. Saja tentuna jadi kemalem ateta bagi kita ipake Dibata guna jadi terang ras maba terang. Identitas gereja arus jadi terang, maka payo Kristus banci teridah, iidah kerina manusia. Kita la banci seri ras doni enda, tapi gereja arus tetap hadir i tengah-tengah doni enda guna jadi terang. Pernah lit sada penelitian secara sosiologis si mengkaji kerna gereja-gereja i Eropa melala si enggo tutup, Janah melala ka enggo jadi ingan hiburen bagi kafe-kafe, restoran, ntah pe jadi bar. Penelitian enda ndatken sada hasil penyedap maka gereja melala tutup erkiteken gereja bene jati dirina. Melala gereja enggo seri ras doni enda. Lanai ia cidahken jadi sira ras terang doni. Erkiteken si e nina peneliti ndai maka gereja-gereja mulai itadingken. E maka situhuna jadi terang berarti gereja la banci seri ras doni enda. Gereja si ideal enda me sehubungen ras temanta, la ngenca ngerana kerna pertambahan jumlah anggota, tapi pe harus mengupayaken pertumbuhen kiniteken perpulungen. Tanggung jawab gereja harus njadiken perpulungen ikut muat bagin i bas dahin gereja. Perpulungen lanai jadi objek, tetapi harus jadi subjek pelayanan. Sebab e me gereja si tuhu-tuhu ras ideal. Bangunan gereja e me bangunan rohani, i ja kerina perpulungen, baik si nguda denga ntah pe si enggo metua, dilaki ntah diberu, i bas erbage-bage latar belakang sosial ras kegeluhen, merasa bertanggung jawab nandangi gereja. Pertambahan ras pertumbuhen gereja labo saja ngenca teridah arah perpulungen si ku gereja, tapi teridah arah perpulungen si bergereja. Ku gereja terjeng reh saja ngenca, tapi adi bergereja berarti perpulungen enggo sedar kerna tanggung jawabna i tengah-tengah gereja. Kristus takal perpulungen. Ertina peraten Kristus nge si harus idalanken, labo kepentingen diri sendiri. Labo bagi konflik i bas gereja banci ikelola alu mehuli. Sebab konflik i bas sada sisi harus jadi ingan guna mengkoreksi diri, ras terus mpekena-kena dirinta selaku gereja. Gereja hadir i bas erbage-bage isu i tengah-tengah perpulungen, sebab berteologi ertina bergumul i bas konteks kegeluhen. I bas tahun enda gereja iarapken jadi green church, gereja si ramah lingkungan, gereja si nget merancang dahin pelayanan, rikut pe ras bangunen i bas upaya pelestarian alam ras lingkungan, jadi sarana kesaksin man doni si gelap ras ceda si secara ekologi. Enda me kata Dibata si seh man banta, Tuhan si masu-masu katana, ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa Surga, bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Tuhan si masu-masu kataNdu enda gelahna banci ipakeken kami bas tengah-tengah kegeluhen kami, gelahna kami ja ngasup jadi terang man isi doni enda. Tuhan, Kam si masu-masu kerina man perpulungenNdu, tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah, tetap kami gejapken lias ras perkuah ate Tuhan si nemani kegeluhen kami. Enda pertoton kami, Bapa, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiaken min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi ningen kami salah kalak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan ras kuasa ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina man perpulungen, tetap jaga.